Hello friends, norok teisa haino hai nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Ani mung Doctor Sandipan Debbarma, MBBS, MD Medicine. Hwnkhe chwng tini tei kaisa important topic twi kok salainai. O topic ni bumung wngkha kidney stone. Tangwi hwnmale because ani comments ang onek nukha je norok ano kidney stone no twi onek comment khaikha je sir kidney stone no twi kisa sadi hwnwi. So ang tini norok bagwi teisa video kwtal twiwi phaikha kidney stone no twi. Hwnkhe chwng tini friends rok salainai kidney stone no twi. Hwnkhe friends, swkang puila ano sanai je kidney stone tangwi wng, kidney stone tamo, hwnkhe chwng bahai khe kidney stone no chwng wngya hai tong mannai, chwng bono bahai khe prevent khainai, amo belai kheno important, omono ang tini sanai video ni last o, hwnkhe norok video no nai tongdi paithak jora. Hwnkhe plus friends, je borokni kidney stone already khai thangkha, hwnkhe borokni kidney stone ki mane abo bithi bai thanai, naki automatic thang painai, naki surgical treatment nangnai, omo twi chwng tini kok salainai, hwnkhe norok nai tongdi tini video no choya karwi. Hwnkhe friends, puila no chini question phaio je kidney stone wngkha hwnkhe chini abo tam khaina nangnai, mane ki abo automatic ongkhorwi thanai, naki bithi chamani bisingtwi thanai, naki chwng bono surgical treatment, mane chwng ki operation khai de kidney stone no ma rohornai. Hwnkhe friends, ang puila phano nono saina muchungo je kidney stone onek somoyo chini swtwi twi thang paio automatic ongkhorwi, chwng bono saipan maya. Hwnkhe abtwi khan kidney stone ongkhorwi thang mano. Chwng jodi ongkhorwi thangkhe chwng kisa bithini help nao, othoba tabo jodi size belai khe torwi thangkha hwnkha hwnkhe bo ongkhorwi maya wngwi thango. Hwnkhe obono friends, puila phano kidney stone ni size bwswk torkha torya, amo belai kheno important. Hwnkhe tabo ang puila phano sana muchungo kidney stone size tabo jodi below 4 millimeter, 4 millimeter bolte jodi 4 millimeter ni se kom wngkha hwnkhe o kidney stone automatic swtwi twi ongkhorwi thanai. Bini bagwi kunu bithi othoba kunu surgical treatment nangya, automatic abo nini swtwi twi kidney theke ongkhorwi through ureter nini je tongmani urethra yang twi ongkhorwi thanai ta, jodi bini size less than 4 millimeter wngkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk jodi kunu kidney stone ni size jodi 4 millimeter sai, 4 millimeter sai kwbang, but 8 millimeter sai bisingo hwnkha hwnkhe, 4 to 8 millimeter hwnkha hwnkhe, amo khe wngkha borderline. Means o kidney stone jodi 4 millimeter sai bisi torkha hwnkha hwnkhe, but 8 millimeter sai kom hwnkha hwnkhe, o kidney stone ongkhorwi phano mano, ongkhorwi phano wng mano, bini bagwi surgical treatment phano nang mano. Abo khe yang bai yang bai wng thangkha, mane kwchar majak tongkha ta. Hwnkhe tabuk je kidney stone ni size jodi more than 8 millimeter, mane jodi 8 millimeter se bisi wngkha hwnkhe, bini khetre hwnkha hwnkhe chwng bono tei bithi ba othoba swtwi ongkhor maliya abo, bini bagwi chwng surgical treatment nangsinai nangsinai. Hwnkhe friends, abono kidney stone tabuk nokni ki automatic ongkhorwi thanai thaya, naki swtwi twi ongkhornai, naki abo surgical treatment nangnai, oboni puila bagwi depend khaio kidney stone ni size bwswk. Jodi 4 millimeter hwnkha hwnkhe, bini se kom hwnkha hwnkhe swtwi twi ongkhorwi thanai, 4 millimeter othoba 8 millimeter se bisingo hwnkha hwnkhe swtwi twi ongkhor glak, ba ongkhorwi phano mano abo kunu saimaya borderline, more than 8 millimeter hwnkha hwnkhe abo tei swtwi twi ongkhorliya abo, bini bagwi surgical treatment nangsinai nangsinai. Hwnkhe chwng ta puila no saimani mangrakha je bo kidney stone bahai khe treat khainai, bumo ongkhornai, bumo ongkhorya. Abo depend khaio kidney stone ni size ni uporo. Omo kisa paigrakha. Hwnkhe friends, chwng tabuk khe salainai je kidney stone tamo abo bahai kha. Hwnkhe friends, kidney stone basically chini kidney o stone khao ta, stone, stone mane ekdom pathor khao. Abono chwng hwno kidney stone. Hwnkhe tabuk kidney stone koi prokar tong? Hwnkhe kidney stone mane char prokar tongo. Tar moddhe most common hwnkha hwnkhe calcium oxalate stone. Calcium bai oxalate duita combine wngwi je stone khao chini kidney o, abono chwng hwno calcium oxalate stone, omo most common kidney stone. Maximum borokni jodi kidney stone manjakha hwnkhe, bo type ni stone manjakha hwnkhe, bo manjago calcium oxalate stone. Erpore chini tei tongo uric acid stone. Je borokni kwbang uric acid khao, tamung uric acid crystal chini kidney o thangwi joma wngwi o, joma wng teng teng tei borok kaisa stone form khaio. Amo chwng hwno uric acid stone. Je borokni uric acid ni problem tongo, borokni khetre hwnkha hwnkhe uric acid stone form na chance khub besi. Chwng bono hwno uric acid stone. Tei kaisa stone tongo, bono chwng hwno struvite stone. Omo ek dhoroner stone, mane khe type of stone ta. Hwnkhe chwng tabuk saimankha je most common stone hwnkha hwnkhe chini calcium oxalate, tarpore wngmano uric acid stone, tarpore tongmano struvite stone. But most common, maximum borokni 80 to 90% je stone manjago, amo khe calcium oxalate stone, calcium bai oxalate duita combine khai abo calcium oxalate stone form khaio ta. Hwnkhe mo kisa paigrakha stone. Hwnkhe friends, tabuk stone tangwi kha hwnkha hwnkhe abo depend khaio. Koyekta ni khe, koyekjon borok ni khe abo genetic cause tongo, je borok khetre most, mane borok prone to develop kidney stone. Mane tamung chini swtwi jodi bisi gono wngkha hwnkhe, tamung je chini swtwi, chini chwng jephuru swtwi o, chini swtwi twi moila ongkharo. Hwnkhe tabuk swtwi ni kaisa tongo concentration, mane swtwi khe bisi patla da naki bisi gono tongkha. Hwnkhe jephuru swtwi bisi gono thango, aphuru tamung o moila rok mane belai kheno kaisa bai kaisa nangwi borok mane ragwi thango ta, mane moila joma thangma hai da. Jemon ta kunu drain twi twi lai tongo. Hwnkhe twi jodi bisi no atha hwnkha khe tamung moila rok mane oro mane kwchaui tongo ta. Hwnkhe moila je kwchak khai tamo borok moila ekta ekta nangwi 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 borok stone form khai paio. Hwnkhe mohai kidney stone wngmani. wngmani mane main karon ta. Jodi nini swtwi bisi concentration, mane ekdom bisi gono wngkha hwnkhe, moila rok kaisa bai kaisa jora nangwi je tongmani crystal, it can be uric acid crystal, it can be calcium oxalate crystal, mane borok tamung jora nangwi borok stone form khai paio ta. Aboni bagwino je borokni genetic cause tongo, koita genetic factor tongmano, othoba je borokni swtwi khub gono, othoba je borokni uric acid khub kwbang, bong khetre uric acid crystal deposition wngwi kidney o stone form wngnani chance khub besi, othoba je borok twi kom nwngwi tongo, ekdom swtwi ni concentration ekdom kwbang, mane moila bisi bango ba twi ni poriman kom swtwi o hwnkha, o khetre bo kidney stone wngna chance khub besi ta. Othoba je borok rok bisi oxalate consume khaio, chini sorio jekunu form o chwng jodi oxalate bisi consume khaikha hwnkhe aphuru bo calcium oxalate stone chini form wngwi mano ta. Hwnkhe je borokni uric acid problem tongo, bong khetre uric acid stone formation wng mano. Hwnkhe tabuk chini sorio chwng sai mano je chwng jodi red meat chakha hwnkhe, jemon tok bahan, pun bahan, wak bahan, jekunu red meat jatiyo jinis hwnkhe chini sorio uric acid ni onuman no bo tei bari rwo ta. Mane increase wng thango uric acid ni composition chini sorio jodi chwng meat consume khaikha hwnkhe. Hwnkhe abono je borok bisi red meat consume khaio, bong khetre bo uric acid ni stone no chance khub bisi wng thango ta. Hwnkhe mohai tabuk no saka tam tam karone chini stone wng man. Hwnkhe othoba tei bo jekunu borok jodi bisi kolomjago othoba emon jaga samung khaio je jaga mane khub kolomtwi ongkharo, ekdom porishrom wngo, hwnkhe bo chini sorio tamung dehydration wngo. Hwnkhe tamung dehydration wngkha hwnkhe chini sorio twi ni poriman kom wngwi thango. Hwnkhe kidney je filtration tongmani GFR, abo mane kidney twi mane twi rok mane bisi kom wngwi thango ta. Hwnkhe aphuru bo twi kom wngwi tamung kidney o, o je moila rok dehe joma wngwi kidney stone formation khaio ta. Hwnkhe obo je borok rok bisi kolomtwi gama gama khe porishrom ma khaio, tabuk jemon kunu koila karkhana rogo, othoba kunu jodi kunu rangchak dogan rogo je rangchak samung khaio, je luhani samung khaio, borok sob somoi mane heat bai ma tongo, heat bai. Je heat bai gana tongmani aswk chini sorini dehydration wngo, twi rano, hwnkhe swtwi o twi kom wngwi boni swtwi ni concentration bariwi bong khetre bo kidney stone wngmani chance khub bisi wngwi thango ta. Hwnkhe mohai chwng tabuk sai manlaikha tam tam karone kidney stone wng man, friends. Hwnkhe paigra kha. Hwnkhe chini tabuk next tei important topic hwnkha khe je norok joto naisingwi tongo. Chwng tabuk kidney stone khai chwng tam tam khaina nang. Bo kaisa chwng bahai bono prevent khainai. Karon je borokni ekbar kidney stone wngo, bini teisa frequently bar bar, mane recurrence wngo, bini teisa bar bar kidney stone formation wngo ta. O khetre ni bagwi chwng tabuk kidney stone jodi ekbar wngkha khe chwng next time wngya wngna bagwi tam khainai step. Chwng omo twi tabuk kok salainai, jara chini chini main interest of point. Hwnkhe tabuk jodi jekunu borokni kidney stone already form wngwi paikha ba size chikon less than 4 millimeter kho, hwnkhe omono tabuk teibo torya khaina bagwi. Tangwi hwnmale because jodi 4 millimeter ni se bisi torwi thangkha hwnkhe chwng bono tei mane swtwi ode ongkhorna ongkhorya kisa risk wngwi thango, chwng bini khetre surgical treatment nangphano mano. Hwnkhe omo chwng tabuk je borokni kidney stone already form wngwi thangkha but less than 4 millimeter, mane 4 millimeter se bo chikon kho, othoba je borokni kidney stone ekbar wngwi paikha, already treatment wng paikha, tabuk taisa wngya khaina bagwi chwng tabuk o step rokno follow khaisinai, je ang tabuk step sai tongo norokno. Hwnkhe friends, ang puila step no sana muchungo, chini kidney stone wngmani main reason jehetu dehydration, mane jodi urine concentration, mane swtwi jodi bisi gono wngkha hwnkhe, chwng tabuk swtwino patla khaina bagwi chwng tam khaina nangnai, chwng twi kwbang khe ma nwngnai. Chini first step, chwng protek 24 ghonta minimum chwng 2 theke 3 liter twi ma nwngnai. Chwng 2 theke 3 liter twi nwngkha hwnkhe chini body ni adequate hydration maintain wngnai, chini kidney ni GFR maintain wngnai, chini kidney o tei waste product tei bo joma wngliya, accumulation wngliya, hwnkhe kidney stone bo je form mani abo khub slow wngsinai. Jodi kidney stone formation wngwi tongbo, bini size torna khub late wngsinai. Abo wngkhe chwng daily joto borokno chwng je borok already kidney stone wngjak, size chikon kho, othoba je ekbar wngjak tei bwskang wngna muchungya hwnkhe bo minimum 2 theke 3 liter twi ma nwngnai, twi nwngmani bisingtwi bo kwbang khe ma swtwinai. Hwnkhe mo kaisa step, je number one, omo most important point, norok 2 theke 3 liter twi salo nwngnai nangnai, omo ta pokdi hai se. Hwnkhe number two tamo friends, som kom ma chanai chwng. Tang hwnle som chakha hwnkhe chini taisa kidney stone wngnani chance khub bari thango. Abo wngkhe chwng som no ba chwng limit ma khainai, je borok already kidney stone wngjak othoba je tei bar bar wngna muchungya, borok som ekdom kom chadi, norok salo 2.5 gram othoba maximum 3 gram ni se som ta chadi bisi. Norokni daily limit wngkha 2.5 gram theke 3 gram jora som norok ma chanai, omo jora som ma chaya, because som bisi chakha hwnkhe bo taisa kidney stone wngnani chance onek bari thango, othoba je already wngjak bini size dakti torwi thanai. Abo wngkhe chwng som chamano chwng limit ma khainai, less than 2.5 gram to 3 gram chwng daily som chai mano, omo se bisi ya. Omo kaisa paigra kha. Friends, number two point tamo? Number two point hwnkhe friends, tabuk jodi je borokni uric acid ni problem tongo, borok khetre hwnkha hwnkhe uric acid jodi bisi bangwi thangkha hwnkhe teisa kidney stone na form, kidney stone wngnani chance bangwi thanai. Hwnkhe borok tam khainai, borok red meat kom ma chanai. Tangwi hwnmale borok jodi animal protein bisi chakha hwnkhe aswkno bong sorio uric acid ni je citric mane je production abo bari thanai. Hwnkhe jeswk uric acid production barinai amswkno risk tongo teisa kidney stone form wngnani. Abo wngkhe chwng je borokni uric acid tongo, bini already risk tongo kidney stone formation wngnani. Hwnkhe bo tam ma khainai, bo protein jatiyo jinis kom ma chanai, basically animal protein, tabo tok bahan hwnwi, wak bahan hwnwi, pun bahan. phan hindi, because amrokno chakha hwnkhe bini sorio uric acid ni je level tei bari thanai, jeswk bini sorio uric acid level barinai, amswkno kidney stone wngna chance tei bari thanai. Hwnkhe bo tabuk kidney stone wngya khainai bo tamo khainai ba, obviously bo red meat, jeta protein, animal protein bo kom chanai, jate bini sorio uric acid ni onuman level bari yakna bagwi ta. Hwnkhe mo kaisa important step. Hwnkhe number 4 tam khainai friends, chwng number 4 khe friends, chwng citrus fruit bisi ma chanai. Karon citrus fruit jeta tongo, oro citric acid keha tongo composition, jeta tam khai amo chemical compound jeta chini calcium bai oxalate no bind khai je kidney stone form mani abono prevent khaio. Aboni chwng citrus fruit bisi khe ma chanai. Tabo citrus fruit tam tam tong hwnkhe aro lebu bwtwi tongo, sotokora bwtwi tongo, tarpore jekunu amla tongo, angur tongo, jekunu mane kwkhwi jinis chwng abono ma chanai, amla tongo. Chwng amtwino bisi khe ma chanai, karon jodi chwng citrus fruit chakha hwnkhe, citrus fruit chakha hwnkhe bini oro je compound tongmani abo help khaio chini calcium oxalate, je calcium oxalate bind wngwi je kidney stone wngmani, jeta most common stone calcium oxalate, amo wngnani prevent khaio. Hwnkhe aboni chwng citrus fruit kwbang khe ma chanai, chini kidney stone tei jate recurrence bar bar wngya wngna bagwi, je borokni ekbar wngwi paikha, plus je borokni wngjak size chikon kho less than 4 millimeter, chwng omono swtwi tei ongkhorna bagwi chwng citrus fruit kwbang khe ma chanai. Citrus fruit o chini angur tongo, komla tongo, tarpore sotokora bwtwi tongo, lebu bwtwi tongo, jami tongo, chwng jotono amorok ma chanai, jate chini kidney stone tei torya tei othoba omo dati ongkhai thana bagwi. Mo kaisa paigra friends, hwnkhe friends ang tabuk norokno sai rwkha, norok tam tamo mane khaiman. Hwnkhe tei kaisa kok friends, tei kaisa myth tongmani agi je chwng bul baimani je jehetu calcium oxalate stone wngo, hwnkhe chwng calcium chai manglak hinwi, but amtwi myth tabuk kwrwi kha, omo sompurno mitha. Chwng tabuk calcium gwnang chamung jemon tabuk chini dudh tongo, dairy product, makhon, doi, chwng amtwi chai mano kunu problem kwrwi. Amo different study khai saimanjakha je amtwi calcium, chwng external source calcium chaphano chini sorio kunu calcium je oxalate stone ni chance bari thangya. Hwnkhe aboni norok calcium jatiyo jinis jemon dudh, doi, makhon norok chai mano kunu problem kwrwi. Hwnkhe ang tabuk friends sakha norokno je kidney stone wngya wngna bagwi chwng othoba jeni wngjak size jate more than 4 millimeter chwng torya khaina bagwi tam tam khaina nang step sakha, norok amo jotono follow khaidi. Hwnkhe norokni kidney stone je tongmani omono size tor glak, 4 millimeter ni sai, hwnkhe norok automatic ongkhar thanai, jeta belai kheno helpful, because torwi thangkha khe risk tongo, abo ongkhar maya phano wngmano 4 to 8 millimeter hwnkhe, othoba jodi more than 8 millimeter wng thangkha hwnkhe abo tei ongkhai wng thanai, chwng bini bagwi surgical treatment ma khainai. Omono chwng kidney stone ni size chikon khaina bagwi plus bar bar recurrence wngya khe ang tabuk je je step sakha norokno norok follow ma khainai. Number 1 step, chwng twi kwbangma nwngnai, salo 2 theke 3 liter twi. Number 2 step, chwng red meat, animal protein chwng kom ma chanai, jeni uric acid ni problem tongo. Number 3 point, chwng citrus fruit jatiyo chwng kwbang phol ma chanai, pholni bwtwi ma nwngnai, sotokora bwtwi, lebu bwtwi, jami bwtwi, tarpore chwng amla rok chai mannai, citrus fruit. Tarpore next step chini je tongmani chwng dairy product, jemon chwng calcium gwnang product, jemon chini dudh, ghee, makhon chwng chai mano kunu problem kwrwi. Mo chini belai kheno important step chini kidney stone no mane prevent khaina bagwi othoba size torya khaina bagwi. Hwnkhe friends, chwng tabuk salainai, chwng tabuk salaikha je kidney stone wngkha hwnkhe bini size chikon khaina bagwi ba abono bar bar wngya khaina bagwi tamo step naharnai. Hwnkhe friends, chwng tabuk salainai je kidney stone already khajak othoba bar bar wngya khaina bagwi chwng tam tam chamung chwng chaya tongna nang, obo chwng tabuk salainai, omo belai kheno important omo, omo norok kaham khe khwnai nadi. Hwnkhe friends, ang tabuk sao norokno tam tam chwng food avoid khaina nangnai kidney stone bar bar recurrence wngya wngna bagwi othoba size torya khaina bagwi. Hwnkhe friends, chini number 1 o tongo palok. Palok tangwi ta chadi hwn friends, hwnkhe palogo tongo nini oxalate. Oxalate tam khai chini calcium oxalate stone, jeta oxalate bang hwnkhe calcium bind khai calcium oxalate stone form khaio. Hwnkhe chwng jehetu chini palokni sobji o bisi oxalate chwng mano, sorio oxalate bang thango jodi palok chakha hwnkhe, obo chwng palok chaya ma tongnai, because palok chakha hwnkhe chini sorio oxalate bario, oxalate bari kha hwnkhe teisa calcium oxalate stone form na chance khub bisi wng thango ta. Hwnkhe chwng palokno avoid ma khainai. Teibo onyo sobji tongo, jemon tabuk nini o misti alu tongo, misti alu, jeta chwng hwno jinga thaktwi, jinga thaktwi tongo, tarpore tongo chwng chalaimani tamo hwnwi bono tomato. Tomato chakha hwnkhe plus jinga thaktwi chakha hwnkhe bo same, oro oxalate ni high amount tongo. Hwnkhe tomato bai jinga thaktwi o jehetu oxalate high amount tongo, chwng omo chakhe chini sorio oxalate bangwi thango. Hwnkhe oxalate bangkhe teisa haino hai calcium oxalate bind wngwi calcium oxalate stone wngnani chance bisi wngwi thango ta. Omo jodi borok jodi stone wngjak othoba bar bar prevent khaina muchungo, bar bar wngna muchungya khe bo chini jinga thaktwi, misti alu jeta, tei plus chini je palok omo chaya ma tongnai, because omo chakha hwnkhe chini sorio oxalate bango. Aboni bagwi. Hwnkhe tei kaisa important point norok tamo ma khainai, norok je tongmani bazar ni cool drinks, mane sweet beverages, Sprite, Coca-Cola, Thums Up, Mirinda, Sting, je haphano oro tam tong, amtwi je carbonated drinks rogo onek high amount o tongo, phosphate tongo. Hwnkhe phosphate chwng omo nwngkhe tamo chini sorio phosphate bangkha hwnkhe teisa chini calcium bai oxalate bind wngwi calcium oxalate stone wngna chance khe bisi wngwi thango. Aboni chwng amtwi bazar ni je sweet beverages, nini Sprite, Coca-Cola, jekunu Mirinda, Fanta, jekunu cool drinks, carbonated drinks chwng avoid ma khainai, jodi kebo kidney stone wngjak hwnkha hwnkhe othoba bar bar wngna muchungya hwnkha hwnkhe. Hwnkhe chwng bazar ni sweet drinks omo chwng avoid ma khainai. Omo belai kheno important point friends. Hwnkhe je borokni tabuk friends, uric acid problem tongo, borok uric acid level kom ma khainai, je je chamung chakhe uric acid bari omno borok chaya ma tongnai, plus jodi uric acid belai bang hwnkhe omo bagwi bithi ma chanai. Hwnkhe omo belai kheno important step, chwng tamo tamo chanai chaya, ang tini norok jotono sai rwbaikha, hwnkhe ang obo sai rwkha je bwswk kidney stone size bwswk hwnkhe norok abo automatic twi nwngma bisingtwi ongkhorwi thangnai, ba bwswk hwnkhe chwng surgical treatment nangnai. Hwnkhe I hope friends norok buji mankha na kidney stone sombonde ang jeswk mansak norok tini ani easy language bai ang sana try khaikha ani torof theke. Hwnkhe norok jodi o video norok bai helpful wngkha khe norok video no kaisa like khlai rwdi, norokni friends rok bai share khaidi, joto jaga no Facebook, WhatsApp, Instagram o. Hwnkhe ani channel no jodi je kwtal nai tongnai rok jotono subscribe khlai rwdi, amtwi haino important health tips manna bagwi. Ani channel always ang amtwi haino health related videos tubui phai tongo norokni bagwi. Hwnkhe je ani subscriber rok jotono hambai, norok aswk support ano khai tongmani bagwi. Hwnkhe chwng teisa haino hai malai phinai kwtal video o, kaisa kwtal topic tubui. Hwnkhe norok jekunu topic jodi saimana muchungkhe norok ano video ni tola comment khaidi, ang norokni upor je norok je topic samani ano omoni upor ang video tubuna try khainai. Mo tini je topic kidney stone, amo ano onek borok request khaikha je sir kidney stone topic kok sadi hinwi, kaisa topic twi video twi phaidi hinwi, obo ang tini norok bagwi mo video twi phaikha kidney stone ni upor. Hwnkhe teisa haino hai malai phinai chwng kwtal video, kaisa kwtal health related topic tubui. Hwnkhe tini bagwi aswkno, jotono kaham wng tongbaidi, stay fit, stay healthy and stay tuned to Energetic Tiprasa YouTube channel. Hambai.